Amasapen in phat pha eipeu Pathen kathangvah in, tuni in phat sot tah jouva kum 4 lhanga jouva rally bol u ahin. Mipi hijat jou nahung kikhop jiuvin ahung jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hin kasei nom point ni, point thum bouset kahin sei ding ahin, eiho kikah a kivaihom ding dan ahilouva ahile numeite chungchang thu kahin sei ding jeh chun eipauvin hin sei inge katin. Tumasanga thilsoh ho iheuvin, Delhi sung le akimvel a Kuki chanu ho, Kuki Zo chanute chunga thilsoh ho abonchan ija soh kei uvin, ihe soh kei uvin. Phamo a kisa lheh jengin, pohnatna umin, icha inao hitia hi athi a kibol teng ahile, thi dan, kitha dan, noise tah a ikibolna ho hi ipohnat soh kei diu katahsan in, hichea hin, adehset in numei ho hi kahin sei nom chu, eiho jong themkhat loi le pai ipol dan ho beh hilouva ahile, jat dang, nam dang kiti jongle, adehset a May 2023 a patna gal inei u ahin. Igalmi teuvin tha chimit dinga eigotna uva, inam sung u suhmit ding, thamang kei dinga ana gonga, hitabanga ina um lai uva, galmi te ho toh kihou jing ti hi ana kisei jing ahin. Hijeh chun tuni hin Delhi le akimvel a um Kuki Zo chanute ho jouse koma kasei nom chu ahi ahile, area jouse a hin lamkai kinei soh kei in, koi hi koi ham, koi toh kivop ma, koi hi iti ham ti hi aboncha kei a list kinei soh kei ahitan, hijeh chun kahin tepna nom chu, thilse ahilouva ahile tohset itoh teng uva ahile, avangse agenthei eiho bou ihiuvin. Tuni chan in idei bang uvin justice jong imu pouvin a. Hijeh chun kichih thei u hitin, itiham khat na nangho hi numeite ahiloule nute in nachung uva action ahung kilah dinga, ahung kisei teng ahile, in langa um sopi u le nao ahin, in langa nu le pa te ho, ahiloule sopi hovin jong, ahilouva le laiya hon jong, nomo nahin sah lou diu ahi ti chu, as a warning tah ima jong kahin sei ahi. Tu chunga ihet soh kei u hin, Vinci thina chungchang a hin iheuvin. Ikinoise dan dan u chu na, apa video call abol a, atha pet tah, atha ihi, ija soh kei u hin, ipohnat soh kei u hin. Hiche tilouva jong, inumei ho chungchang a hi ihet soh kei u hin, Delhi hihen lang chule, Delhi a jong hin case ho hi ani vei channa hitan, hijeh chun, hitabang hi umsah kit tapou te katin, nami jouse tuni hin avel in kahin tep kit nahi. Eima ho le eima ho ikiventup u ngai in, eiho le eiho ikijahmat u ngai in, henge numei ho kasei tan, thalhasam ihiuvin, thusei theilou ihiuvin akhoh poi, ahijongle, iloi ipai, isopi u nanao, kijahmatpi tou hitin. Isei theilouna ho, nute lamkai a um in, KSO a um in, lamkai tampi um in kijahmat u hitin. Tu thah in jong hitabang hi um dingin aum jinge ti hi kimu in. Video viral ho imu uvin chule, loi le pai a kona thu kija jouse, lamkai ho a kona thu kija jouse hesoh kei uvin. Hiche hi inung bol kit lou diuva ikitep nau ahi. Hitabanga hi bol a aum kit na ahile, athengsel na chu kibui jong kibuipi nom lou ding ahin. Tuni in janhi a Vinci thu a, ihesoh kei uvin, athatpa hi hospital a um a, ICU a kona tua hi, ward na kisei vai tai. Jingna thai le discharge dei tai. Na, hiche bana hi hon ipi bol diu ham. Hiche jeh a chu, kigel a nute lamkai ho jouse hin, application hi mun chom chom a, happy a case hi strong na dinga, justice muna teitei ding, punishment, penalty punishment, pena teitei dinga hi tia hi happy a kilhai hin. Ithi nung teng u le chu hi ilhai lhai sang uvin, ithi masangin kiveng u hite ti jong kahin sei nom e. Anina a kahin sei nom chu hile. Tuni hin gal inei tauvin na, gal inei uvin, gal jou a patna hin, ihet soh kei u hin, Kukite illegal immigrant, refugee eikiti u hin. Hiche hi nanop uvam kati e tunin khangthah te ho na. Ahile hiche tag hi ikipoh diu ham kati. Hijeh chun tuni hin laiya um khangthah jousen hiche fight back ibol diu ahi. I fight back lou uva, hiche hi ibol be lou uva hi ahile, ikhang ikhang uva hiche in kipoh dingin aumdoh u tan, athengsel na ipohnat u ngai e kati. Tunia Kuki chanu kahi a, Kuki chanpa kahi a, mi khat in illegal immigrant ahilouva ahile refugee, copy culture tia eikisei pau hi. Hitia hi, Meitei ten hitia hi, ahilou louva eingohna pau hi, i umsah dan diu ham, i nop diu ham kati. I nop lou, i nop lou, anom lou sese nakhut hin tung tiu. I khang uva hiche kipoh diu ham kati hi na. Hiche ipoh louna diuva ipi bol diu ham. Khangthah jousen media fight back bol u hite kati. Supreme Court na jong fight thei chana fight ding ti hi nute lunggel ahin, hiche hi kaboipi diu ahin. Hijeh chun nahon jong nin kithopi uvin lang, ajih thei idea neiya sei thei ama jong le hin po hin bol uvin lang hin. Inin pe uvin lang, hiche hi i fight louva hi ahile. I khang uva Kuki te hi illegal immigrant, refugee te hi, hiche te hi kipoh diu ahi jeh chun kei vang kanom poi, tunin chulai a hung jousen panthah la kit u hitin, media jong suhat u hitin, media jong i hetsoh keu hin, Twitter viral ho hi henlang media sunga natong ho jouse khun, sun le jan a boipi uva jih jiu hin, repost a nge bol nom ji tapouve na, hiche hi thah pen, Meitei te khu ahat mama jing galmi teu khu. Amahon post khat ahin bol uva ahile like le lou repost khu tampi pi um ahi jin, eihon jong hiche hi kithah pat kit u hitin. Themkhat beh part ilah lou uva hi ahile hiche hi khang uva kipoh diu ahitai ti hi i hetsoh keu ahi jeh chun hiche hin panthah lah khom kit u hite ti kahin sei, kahin temna ahi ve. Athumna in gal le tol inei uvin ahivangin, tuni chana relief camp a um a, happy a, kihambol a, lekha ana sim a, exam ana pass ho, tahchapa, tahchanu ho jouse congrats kahin bol in. Miten thachimit ding eitiu henlang hijongle eiho vang Pathen lungset ichang uvin, tuni chanin Pathen in idanpi uvin, lekha sim ding, lekha sim hon happy in ikibol uvin. Tu chunga SSC exam a chu kipa umdan chu tahchapa mi 66 in lolhinna nei hena, ikipa soh keu. Hiche sanga hoijo tua hi, UPSC main exam jong inei nalai u hin, hichea jong hin, taona pang thei in ipang kit u hitin, ana ding khom kit u hite kati. Last point a kasei nom chu, gal inei jeh uvin, muntin iche thei tapouvin. Lampi kisem thu uvin, hahsa ithu uvin. Tuni in issue, ahilouva SOO ti tange, issue ti la ngaimo behseh nen na. La lamkai hon, Tiger Road ahilouleh German Road ahilouleh lampi chom chom imin pha uvin. Eiho le eiho kijot to matna khu, theng, chulai pen khu, lampi ahahsa mama jengin hichea khun pan ana thah lah kit u hitin. Tunia chulai muna duty post ahilou ahile muntina tax kilah khu asang behseh tai ti hi thu kija jing kei in na, nommo akisa in. Eiho le eiho ikimeh kah pou hitin, hiche khu ahithei ding ahile, media through hihen lang ipi hijongle lamkai hon nana jah uva ahile nangho koma kasei nom chu, tax khu ilhom lah thei uva ahile eiho le eiho kijot matna hi thotho jeh chun hichea khun themkhat ana kithah gel u hite ti chu kahin sei nom in. Tunia pat in, last point le khat ding final dingin, illegal immigrant ihinau, refugee ihipouve ti ana proof kit u hitin. Tunia pat a ahilou ahile media hatah in thah pan ana thah lah kit u hitin, committee chan Pathen in eipanpi u hin, mabana jong eipanpi diu ahi. Ihina lou uva min ikingohna ipi dinga, hiche hi ikipoh den diu ham kati jeh chun, hia hin athah pen pan ana lau hitin, media fight thei fight u hitin, Supreme Court nang fight diu ahi. Example khat kahin sei be nom in, kum 5, kum 6, kum 10 masangin Delhi a hi, North East mi mong mong hi chingki chingki ana kiti u hin na. Ana kiti uva, ana kisei u hin. Supreme Court in hiche ahin kha phat na hi, tunia hi Delhi a hi chingki kiti hi kisei talou hi, ihet diu hi na. Hiche tabanga hiche hon jong hiche i fight thei u hi kati. I fight thei u ham, i fight thei u chu na. Ihina lou beh a, ihina lou beh uva, refugee, illegal immigrant ikiti pa hi, iti fight beh, iti thip beh a imo um diu ham kati. Supreme Court nong ibol teitei ding u, petition ise ding u, hiche fight diu ti chu kahin sei in, hiche dingin pan ana la khom cheh u hite. Chule numeite ho, adehset in Kuki-Zo chanute ho, i um umnauva, loi pai toh kijamat u hitin, thu kisei la kisa ho jouse hi, thilse, thi kitha kimat, ichunga thilse ahung soh masangin, kiveng tup u hitin, panpi thei thei kipanpi u hite ti jong avela kahin sei hi, kakipah e.